Dove xeo? Dove xeo? Oh, oh, Stan, gheto visto che xe cavà via el video de Mi Vago? Davero? E deso? Cosa xe che mostremo a me mare? Cosa? Par mi xe stà lu. Oh, ma te sito lavà i denti? Ma sito rincoionìo? Scolta, bea, che caso c'entra i me denti? So drio dir che xe stà lu, eh. Che sboro, ghe xe me mare che me fa do coioni cusita deso. Che caso xe che ghe mostro mi? Oh, che caso che ne so? Ghe gavevo promeso che ve fasevo vedar el novo video de Ciano, che sboro! E deso cosa xe che se inventemo? Scolta, faghe vedar Beautiful. Ah, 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 Beautiful. Oh, varda che so drio dir che par mi xe stà lu, eh. Oh, ma che te pensi che sia Bobò Micio Micio, mi? Ma no ti vedi che facia da mona che el ga? Varda che roba, varda che facia da mona che el ga sto qua. Varda, sì, sì. Varda, varda che roba, varda, un deficiente. Ma xe queo de Vimeo sto qua, eh. Tanto pa ti, che sboro! Pensa che Ciano ghe ga fato esploder el server. Ma quando? Qua, el ga caricà, caricà, caricà e boom! Fato s-ciopar! Cosa diseo? No so mia stà mi. Ti tasi che so drio parlar co la Jessie. Quanto a ti, ti me ga proprio roto i coioni. Sì, sì, dime. Te sè in sti casi cosa che diria Ciano? A sti qua de Vimeo? E verze me fa cagare, capìo, vecio?